John chapter number 1, verse 1 to verse number 4. I begin my work the Word became flesh. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was with God in the beginning. Through Him all things were made. Without Him nothing was made that has been made. In Him was life, and that life was the light of all mankind. The light shines in the darkness, and the darkness has not overcome it. Kutani hakuna shilo na shimo lesitumulukeke lekungari yena. Hinkwaso lesinga tumbuluka sukumele vutomi eka yena. Kutani vutomi bya yena a byi ri ku vonakala eka vanhu. Ku vonakala ka hava ngama emunyameni, naswona munyama a wu kotani ku hlula tisiku leri. Ai congregante, estamos chegando por pegando em referência ao presidente. Vamos ver o também na conta do laburo, vamos ver o também na conta do laburo. E vamos aqui para esse texto, vamos ver lá. Quando nós chegamos, vocês estão sempre reclamando, lá tem que dar uma mala, uma chata, chama aqui, embaixo, lá, segura, troca, uma promessa, o laim, olorocha, e todo isso sai sobre lá. E fundo, tudo isso é esse texto. Amém. Amém. Now we are doing this and start from again. Conceive the way. It can be taught. Loko mitikiri tu mitikishwe. Minashwe ko ande kamwi. Loko tumisika eka Maria yiri kutabeleka mwana wa mfano. Maria kushale kisafiri se ajeriwa kumalo kwetima utatekanza. Se hirona liku leli paka rola eka buku ya John chapter number 1 kuelekea verse number 1 kufika eka verse number 5. Yiri ekusumule iku akusumule ile eka buku ya Genesis means the beginning. Shula masungulu. Loko yale akabuku ya Genesis mtakwa yiku ekusumuleni. Shikwemu shikumulu shile pilo na msaba. Na shona msaba aenda na shimbeko. Moya wa shikweko au hunga aenda kamati. Shikwemu shienda kuku misaba ila shimbeko. Kurina shinyami shikwemu shienda kukubana kuwanaka. Se eka buku ya John yini ekusumuleni rito alirikona. Rito alirishkweli. Amen. Loko yamabali kurito ishkwelu. Leli kabunzu kaketenda nyamu. Ina mani kiye sofreste loko abakona wala amsami. Yini ri aka ashkarikagina. Ri hunduka riboniko. Leli kasungula koniko. Yiku eka ikwasu. Si eke wile hirito. Lo akubarirona rito ashikata eleka. Ene impela loko yale eka buku ya Genesis. Jehova kokula akubina mwetu wako. Akubina damu wako. Akubina fuka wako. Akubina kuonakala wako. Seshi eke wile hirito. Mara você chega eka mundo, shiko ai fubeni mundo, eshimumbe koshaye na leshaku afana na hina. Hallelujah. So la ina shaya kwa kai. Mutalo wa Biblia i Johana lo iku apostol. Awela eka apostola ba Yesu Kristo. Johana lo iku mwana
loyi u hi mudyondzisiwa loyi a rhandziwa ngopfu hi Yesu i Johana. Hi ku Johana a pfumeleriwa na ku khidekela xifuva xa Yesu loko va tshamile. A vuyela ka vadyondzisiwa lavo rhandzeka. Loko Yesu a tshame tafuleni a ku n'wana u ta ni xelela a xikarhi ka n'wina. Va langutise Johana va lava ku tiva a nga va ka vulavula hi mani. Hi ku Johana yena a ri kusuhi na Yesu Kreste. Va ku kumbe yena Johana wa swi tiva. Se Johana loyi a ku ri muapostola a ku ri mujuda wa xiviri. A tiva swinene na maendlelo ya majuda kumbe ndhavuko wa majuda hi ta kota ku swi twisisa. Johana loyi vulavulaka yena. Johana loyi a tiva nawu lowu a wu ri kona ne le ka Old Testament. Johana loyi a tlhela a tiva nawu lowu nga va kona eka New Testament. Se a ku ri muapostola wa xiviri. A huma endhawini ya le Palestine. Se mi nga kota ku vona ku Johana loyi a ku ri wanuna wa matimba loyi Xikwembu a xi n'wi tirhisa. Wanuna loyi a tiva swinene na tindhawu ta le Jerusalema. A Jerusalema a ku ri kaya. So geographically a ta kota ku mi kombisa na tindhawu laha hi le kwihi, laha hi le kwihi, laha hi le kwihi. I Johana loyi hi vulavulaka hi yena. A tiva swinene na kereke ya Solomoni. Tempele ya Solomoni a yi tiva kahle. Haleluya. Se Johana loyi hi yena a nga tsala buku ya gospele ya John. A hi Johana Mkhuvuri loyi hi vulavulaka hi yena. Johana Mkhuvuri hi un'wana loyi a tirha ku chumayela a manangaka endla vuvhangeri. Loyi i Johana muapostola. Johana loyi hi yena nga tsala buku ya gospel ya John. Loko mo yi hlaya buku ya John mi ta yi na matimba swinene. Hi yena nakambe Johana loyi a nga tsala papila ro sungula ra Johana, na papila ra vumbirhi, na papila ra vunharhu. Mapapila lawa hinkwawo ma tsariwe hi yena Johana loyi hi vulavulaka hi yena namuntlha. Amen. Johana loyi hi yena nakambe a nga ya tsala buku ya Hlawutelo ya Revelation. Mara loko a tsala buku ya Hlawutelo u yi tsalila muxokoni matihlo. Va n'wi veka a xihlaleni xa Patmos. Lava ya tindhawu letiya ta vona Israyele tindhawu letiya va kombiwa xitala xa Patmos na laha Johana a vekiwe kona a tsala buku ya Hlawutelo. A va muxokoni matihlo ya nyama, mara ma ximoya a va nga muxokolanga. Se loko mo vona buku ya Hlawutelo, buku ya Hlawutelo i buku ya profeta, is a prophetic book. I buku ya profeta ya matimba. Mi nga swi vona ku hinkwaswo leswi a swi tsala o hlawuteriwa. A kombiwa na magandzelelo ma le tilweni. A kombiwa swo hambanahambana. I Johana a nga tsala buku ya Hlawutelo. A komba na leswi nga ta humelela a ku heteleleni ka misava. A komba na judgment leyi nga ta va kona ku ta foliwa layini. A vona vafula vakulu na lavatsongo va foli layini va nga va kongoma xitumbelweni. Yini un'wana na un'wana a ya a va yisiwa hi ku ya hi leswi a nga tshama a swi endla loko a ha ri amirini. Loko mo yi hlaya Hlawutelo i buku yin'wanyana yo enta swinene. Ene buku ya Hlawutelo a hi yona ya ku nga yi sukela ku mi ta ku chumayeleni hi yona. Yi lava mi etile swinene. Swin'wana mi vutisa na malandza ya Xikwembu. Haleluya. A yi sukeli buku ya Hlawutelo. Mi ta lo rhamba loko mi tlele mi chava buku ya Hlawutelo yi etile swinene. Amen. Se Johana loyi yena a nga tsala buku leyi ya
La eka buku ya Job u kombisa kahle ku ritu a ri kona ni ku Xikwembu ene hikwalaho ka ritu swilo hinkwaswo swa koteka. Se hi yona mhaka eka siku ra namuntlha nhlokomhaka ya hina yi ku tika rito, a hi ku tika rito, a hi ku tika rito. Loko hi tika rito swi ta tshamiseka a vutomi bya hina. Haleluya. Loko hi amukela Yesu Kreste siku leri hi nga n'wi amukela rito ri ngheni endzeni ka hina. Ene loko se munhu a tiki rito a nga ha ti control, u controliwa hi rito leri nga le ndzeni ka yena. Munhu loko a beba u beba leswi a nga dya swona. Loko mi ri na rito endzeni ka n'wina na loko mi nghena mi nga beba rito, swi vula leswi humaka hi nomo wa n'wina swi ta twala ku munhu loyi u na rito. Munhu loyi a nga na rito wa vonakala hi nkarhi wa ku solva ti-problem. Va mi vitanile kaya va ku hahani tanani mi ta solva ti-problem. Lava mi vele kulweni va lava ku hambana, ivi n'wina hi ku a mi tikanga rito mi fika mi ku hambanani. N'wana mhani u ta kuma un'wansati va tele la handle la n'wi nga yisa problem hi mhaka a mi tikangi rito. Munhu loyi a nga tika rito na loko a vulavula swa twala. Tikani rito a vuton'wini bya n'wina. Mi fana na Maria na Elizabeth. Loko Elizabeth a tiki Johana Mkhuvuri, Maria a tiki Yesu Kreste. Se ku komba ku leswi a va tiki swona a ku ri leswi tisaka ku cinca a vuton'wini bya vanhu. Jini loko Maria na Elizabeth va vhakelana, jini vana lava a va ri ndzeni ka vona va sungula ku raharaha, va sungula ku xewetana. Loko mina na n'wina ho tika rito, vana lava nga le ndzeni ka hina va ta sungula ku raharaha. Ku ta va na connection exikarhi ka hina, hi ta seketelana hi matimba hi mhaka ya ku hi tiki rito. Va tlhele va ni ku tika rito. Un'wana u lava ku chumayela haleni mara a nge se tika rito. Tika rito u ta kota ku nyika vanhu rito, u ta kota ku vulavula rito. Loko mi vulavula hi rito mi vulavula hi Xikwembu. Vana va Xikwembu endzeni ka wena. Tika rito, tika rito. Loko mi tiki rito a mi chomani na un'wana na un'wana, mi chomana na loyi a nga tika rito. Hi ku loyi a nga tikangiku rito u ta abhota leswi mi nga tika swona, u ta onha leswi mi nga tika swona. Se loko mi tiki rito mi chomana na loyi a nga tikangiku rito, language ya n'wina kumbe ndzimi ya n'wina a mi nga vulavuli ndzimi yo fana. Mara vanhu lava nga tika hinkwavo loko va tshamile va vulavula ndzimi yo fana. Ku vuya rini exikalwini ya mina beti hi leyi hi mhaka ya ku vanhu lava va tikile va languserile. Tika rito, chomana na lava nga tika rito. Vukreste bya wena a byi nga tshami ndhawu yin'we, byi ta ndlandlamuka. Antiloko ku nga vanhu exikarhi ka hina, antiloko kereke yi kona exikarhi ka hina, anti kereke yi kona exikarhi ka hina na. Loko se hi tike rito hi endla cincano na Xikwembu, ni teka swiphiqo swa mina ni swi nyika Xikwembu. Xikwembu xi ni nyika tinhlamulo ta swiphiqo leswi a ni na swona. Ni teka mavabyi ya mina ni ma nyika Xikwembu, xona xi ni nyika ku horisile. Cincano exikarhi ka munhu na Xikwembu wu endleka ntsena loko munhu a tikeriwa.
anyamalala. Ibizo la Yesu. Loko kuna problem ya mwina aina na tindele na mutaile la tindele kuna bana yo ayishitwa ayala we kuna mundu we ana rito kiko mbele shaka yana una shimo una shimo una shimo kushota kunyamalala imundu katika dito nikama mabogaba wewe katika dito aiwe katika dito. Haleluya. Ishi kulumba akali kwetu na shimo cha mwili kwetu kulini kutola shimo cha mwili shula patale esaleka ekumena katika dito. Haleluya. Tikani Mtikirito, mitawala kuima mifukula, leshikala weke mkamkono chawi. Mitawala kuima mifukula, leshikala weke mkamkono chawi. Haleluya. Mitaima paka patamia maratimia, lokaku, Yesu wana Davida, nipele kuswa. Asumuna likitu, rakuka anabori, asumuna kuona. Amikeni wanakabe Tikarito Tikarito Amkomita wena Tikarito Rituri kuna kuipata kukrera shkoi kuna magota la hela kainga kirisi ama shwena shkoi kuku nitale kuku tirela iwatu kiri Au piwa, minavyo
Apostoli ku nyikela mi endla leswi mi swi twisisaka hi ku machana le ka n'wina n'wana loyi a nga ndzeni ka n'wina yena a mi phuxaka ku sweswi endla gratitude munhu loyi a nga tika ka yena u ta mi byela ku lava mova ku nga ri nkarhi wa mimova undisani hina ha swi tiva u ta mi byela xikarhi wa suka ku lava acha wena u nga swi tiva acha wena u nga kwini Maksudnya kalau sahabatku, bila masih di sampai, terus semua sampai. Lalu kalau bisa makai, lalu adiknya, kuna apetai wanita, kuna ada kasus semua, nikah ada mungkin nikah tak ada diwaswe. Dia pushwa erito yekile kawe tikari mawe tikari utanyika na saile no saile tikari umejana ku mwana wewe anateka na kunga Yesu utakulonda mwana wewe simonga anateka wewe utakulonda tikari John chapter 15 verse number 3. You are already clean because of the way I have spoken to you. Mwingame pasisule kale hivi ito leti mcherekero. Ile yani translation. Ishele ni wala next song. This version we don't start saying this way. Ah, yeah. Igual a otra
ni sweswi n'wina mi sasekisiwile hi rito leri mi byeleke rona. Loko ni ku ni chumayela rito leri, u ta nghena mavhengeleni ro ka ri nga durhi no durha, mara mpahla ya ka loko u mbala u ya faneriwa ku hindza na munhu loyi a nga nghena lero durha. Hi mhaka ya a swi ahleli ngopfu, swi le ka wena u sasekisiwile hi rito leri u ri tweke. Rito ra hi sasekisa, rito ra hi zamazamu, rito ra hi xeka, rito ra hi kotsokayisa. A va byeli ku ma swi va ku kotsokayisiwa n'wina na. Ra hi mekapa hi roxe, ri hi hatimisa. Amen. Va kuma swi swi saseka. Swi vona kahle a ngo nyanya ku saseka, va byele ku i rito. Ni kumi rito. Boheka ku saseka. Loko munhu a tikile, van'wana lava nga ri ku na thohe wa kuwe. Hi ku endleni ku tikile. Amen. Twanana loko mi se hela. Loko vanhu hi tikile, matikelo ma hina a ma fani. Hi mhaka ya na swivono leswi swi to cinca byela ka hina, kumbe xikongomelo a swi fani. U nga nantswa xikapa wo nga ri sasekanga, hi leswi ni nga teka swona swikulukumba. Se hi fanele va serious, hi ku fanele ku beburiwa swa kahle. I rito leri endzeni ka mina. Tekani rito ra vutomi bya n'wina. Haleluya. Tekani rito. When you perceive the way, you must first pray and believe. When you first pray and believe, you will get answers. Munhu loyi a tika rito wa fasta, a ti titsona swakudya, a khongela, a tlhela a pfumela. Mara munhu loyi a nga tikangiki rito wa titsona, a khongela ivi a vila. Wa fasta, wa khongela, a tlhela a complain. Mara munhu loyi a nga tika rito u titsona swakudya, a khongela, a tlhela a pfumela. Mara munhu loyi a nga tikangiki rito wa titsona swakudya, wa khongela, mara a tlhela a gungula. Se ku gungula loko ya ka yena ku rhamba fasting, ku rhamba xikhongelo, mara u tlhela a pfumela ku heteleleni u kuma nhlamulo ya kahle. Vo tala a hi fanele hi kule, mara problem ha titsona hi khongela ivi hi gungula. Mara munhu loyi a tika rito hi swivuyeleli ko tala se wa titsona, a khongela ivi a pfumela. Se loko ku ta va na mbuyelo wa kahle, mbuyelo ta va kona, mbuyelo ta va kona. Haleluya. Se loko hi tiki rito, fanele ku bakala leswi hi nga vika swona swi dilivhayini. Se ku na van'wana a va swi lavi ku swi dilivhara swilo, ku ta za ku tirha operation ya ximoya. Hi laha se mi tirhelaka Xikwembu, se mi ri ku rileni, mi xika se ma lodiwa, mi hlwelile ku endla swa Xikwembu. Sunday yin'wana ni chumayela ni ku kuma phuphu ya wena. Loko u kume phuphu ya wena, loko u khomana se swi ta endla, u khomana swi ta endla. Se ni kuma Samson u lo na kuma tiphuphu letiya, u fina vafilista vo tala, u winile mara na yena ku siku ra yena ro afa. Ni ku ni alela ku kuma phuphu ya wena loko se swi nga ha endli a vutomini. Yi kumi swa ha ri kahle.
Unapokea mtaka mzeki asemi na mengai tikani fundi wako na pisalai ili ritole leo na pisalai fundi wako na pisalai ofane hisa shukuru kwa ina bashon kwa heshima hisa shukuru kwa ditawag lagi. Haleluya. Loko ititiri ito. Itakota na kushawe mafundisi wae na abanwi. Amenyinyuka ndawini. Funa mfundisi wa mwana laya. Eminima. Loko mula mfundisi. Nishawe na mfundisi mwana wa mwana ngakoni. Kula boni ashikondo kuna mfundisi loyi amphamelaka swakudya swa ximoya munhu loyi a nga tikaliki u kota na ku xeweta mfundisi wa yena loko mi nyikiwa chansi na vanhwini mi kuma mfundisi va kona mfundisi va xava laya xo sungula xeweta mfundisi wa mina wo rhandzeka mfundisi va xava wo saseka loko mi hetile mi xeweta mafundhisi un'wana na un'wana loyi a nga kona xihantlayo u nga panisa munhu loyi a ku swekela swakudya loko u ri mhani a swekaka swakudya kaya loko u va kwatisa u to pfala timbita loko a ku fambi u pfalana hi ku hi vona ka sweka loko la ku tshundela emati mamani yo hanyaka amen munhu loyi a nga tika rito u kota na ku xeweta mfundisi wa yena munhu loyi a nga tika rito ra ka hina u kota ku va a tswala mihandzu leyinene munhu loyi a nga tika rito wa swi tiva ku a hi mfundhisi kumbe wa swi tiva ku a hi murisi a fanelaka a vuya na swiyima i tinyimpfu ti fanelaka ti vuya na swiyima se loko mfundhisi va ka va chuma yini n'wina timembara vuya na vanhu kerekeni mina ni fika tinyimpfu tanihi murisi malangulataka ku nga ri ni swiyimpana leswi nga vuya na tinyimpfu leti fitiwaka kunyawisa musefalamba minyimpfu ya njhani yo kala ku ya na xiyipana se malembe mangani ri kwa kerekeni mara a se tshama vitana munhu kerekeni vanhu va lavisela ku murisi wu fana vuya na xiyipana njhani i tinyimpfu ti fanela ti vuya na xiyipana i murisi a tlakula xiyipana a faka la ku vona kereke leyi tele fanele ku va munhu vuya na yena hi n'wina ku wina vutambi va ta akerekeni ende ku wina vanhu a hi ku chumayela ntsena na mahanyelo loko hi ri makaya ni mahanyelo loko hi ri makaya hi hanyisa ku yini na vamakhelwani sweswo swi nga endla ku va hi landa kerekeni kumbe va nga yi landa haleluya ai tikeni rito hi tika yini rito hi hanya tikweni ra rito loko hi tlanga kerekeni fane hi tala rito hi vulavula rito haleluya hosi a hi pfuni hi katekisa hi vuhlayisi kulukumba wun'wana u lava ku horiseriwa nandza wa yena ku ri ka yesu nandza wa mina wa vabya le kaya lava ku n'wi ta khongelela yesu ri ni tata kwale kaya ta ta khongela twanani ku ri ka ngati wo vula ri ntsena ri kwalana na swi tiva ku ta fana na wona a hanyini
kufama ansetsa man'wana kumbe loko fana ni rungana rona Israyele u ta kuma ku endleni leswi vulaka swona loko a fika kuma ku munhu loyi a vabya se u hanyile hi rito ntsena hambi ko foyileriwa va kuma mani lo admitiwile a khensani a mi yi diyani ka hambani a hi koyila va kuma na va basisa sweswi va ku mani ximanimani va nghena kerekeni ya mfundhisi maxava ka muengelisi loko mi twa kuma admitiwile swa xihatla pulani nghena ndlwini mi rhangisa rito hi ku khongela malokwetsini nghena xileke xa khensani horisa munhu loyi u ngo admitiwile mi tseleka matiman'wana ka jahani mi hlamba kahle mi tiphondzaphondza mi saseka mi khoma xibekani xa n'wina ende xi na makhomelo xibekani a xi khomo xin'wana na xin'wana a xi khomo xin'wana na xin'wana loko mi khangatekisa ka mi ya diyana mi ta kuma ku munhu luya u yo tshama mbedweni wa vulavula ene loko ka mfanela leti a nga vulavuli i rito leri a nga rhangisa ra xikhongelo xikhongelo a xi siveriwi hi ti-geographical distances tika rito a hi khongeleni ku hi ka hina va ya ka kona khongela ni xikwembu ku mi tika rito